Ngalĩkonĩ yake, mũyumbe ũũ nĩwatũngĩa mũsumbĩ mũvea kwa kwĩtha lelũ wa Kibwezi Kĩchui Kabati Mbondoni, ũla wakwamie kĩsionĩ kya kwa Sikũũ, contractor ta wambĩĩsye kwĩyũmbanĩsya ũseũvya wa lelũ ũũ. Siasa ya umaskini lazima ikome. Ama namna gani? Saa hii tutakuja hapa na tutaletea pesa. Sio ni women empowerment? Sio ni mambo ya kuinua mama jameni? Sio ni mambo ya kuinua wana youth? Na kwani mlikuwa mnatarajia nini jameni? Tumeongea siasa hapa? Kuna siasa ya Wiper hapa? Kuna siasa ya UDA hapa? We just came here to just empower you. Na mi nataka kusema, mi, yeyote yule ambaye analeta maendeleo kwetu, lazima tupokee kwa mikono miwili. Ama namna gani? Rais akũka ũvingũa lelũ, nĩmũkaũka kwa wingĩ tũmũkie. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa Mĩw'anĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu na ũũngamĩi wa kĩsomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ na kĩũvundi nĩyamũkũlya minista wa kĩsomo Julius Migos Ogamba vamwe na mũvea wa kũaany'a myanya ya kĩsomo imanyĩsyonĩ ii, KUCCPS, ivike mbee wa nzama ĩsu kwĩ matukũ 18 mweinĩ ũũ wa thanthatũ nĩ kana kũnenga ene nthĩ ũelesyo kũkonia mathĩna ala maendee kwĩkũmbĩla ũũngamĩi vamwe na kĩsomo kĩ, kana kĩsomo imanyĩsyonĩ sya maũndũ ma ũiiti sya KMTC. Nzama ĩĩ yĩweta nĩkwatĩte maũnyungunyĩsyo maingĩ, na mũno mũno amanyĩw'a kũlea kũkwata myanya ya kĩsomo masukulunĩ aa, vala amanyĩw'a, kana amanyĩw'a kũlea kũkwata ilovia sya kũũngamĩa kĩsomo kyoo ungu wa walany'o mweũ, katĩ wa maũnyungunyĩsyo angĩ maingĩ ala kwa oyu meũtelemya kũvalaany'a kĩsomo kya KMTC nthĩ ya Kenya. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti. Nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu na ũũngamĩi wa kĩsomo imanyĩsyonĩ sya TVET, kĩũvundi na universities ya PIC, Governance na Education ĩvanĩe kwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya na minista wa kĩsomo Julius Migos Ogamba no kana kũsũanĩa na kũaany'a kwa vamwe ĩũlũ wa mwĩana wa kĩsomo kya ũiiti imanyĩsyonĩ sya KMTC, kĩla mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ kĩlikĩtwe nĩ mathĩna maingĩ. And we proposed, actually made a decision that the CS should appear before this committee on 18th of this month. And therefore, I was requesting, Chair, through you, that KUCCPS should be part of those people to appear before the committee so that they answer questions. There are so many questions about KMTC and all these funding issues. Nzama ĩno yĩweta wosani wa amanyĩw'a imanyĩsyonĩ ii nũlikĩte kĩvindu kingĩ, na aingĩ ma amanyĩw'a methĩĩtwe maivathũlwa ĩla wosani ũũ wavika. But I wish to let the committee know that the transfer of students from one program to another, again, is purely a responsibility of KMTC. Once we place, they handle all their transfers. Naw'o mũvea wa wosani wa amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, KUCCPS, ũvikĩte mbee wa nzama ĩĩ nĩĩwetete wĩweta vena moalyũku matwaĩwe kũkonya kĩsomo kya KMTC, na nĩmatwaĩĩsye ĩkomano ya mĩthenya ĩtatũ na ũũngamĩi wa KMTC kũvetanga mathĩna ala maendee kwĩyumĩlya. First, I would wish to let this committee know that as we speak, we have a sitting, a 3-day sitting between KUCCPS and KMTC to look at the issues that the students complain about or the applicants are experiencing as they engage with our system or the whole admission process and the placement process between KMTC and KUCCPS. So we hope to address a lot of the complaints that are out there. But as I have said, we are engaging with KMTC for the next 3 days to ensure that we minimize the issues as much as possible. Ĩngĩ, nzama ĩĩ yĩteta amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya KMTC maikwataa mbesa mũvangonĩ wa silikalĩ wa funding model, na kwoou kũmavathũla. On the matter of the students not being able to get to KMTC regardless of their high grades, we have seen that there are a lot of the demand for certain programs, not all, the demand for certain programs, this is mainly nursing, clinical medicine and pharmacy, is very high and very competitive. But the capacities that are available for these programs are very few. So getting a balance between who goes in and who doesn't go in becomes the big question. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya mboya sya kũtanĩa sikũkũ ya kũthĩnza kana Eid al-Adha iwanzanĩ na mĩsikitinĩ kĩvathũkany'o ĩla yĩthĩawa ya kũlilikana yĩla Avalaamu wendaa kũthemba mwanae ta nthembo sikũkũnĩ ĩno. Ndongoi sya ndĩni nĩsyakũlya Akenya kũendeea na kũlũlũmĩĩlya mũuo, ngwatanĩo na kwonany'a wendo kwa kĩla ũmwe. Vala ĩngĩ, minista wa maũndũ ma ũkwati wa kĩw'ũnĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Hassan Joho, wakũlya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya na mũvango wa Boma Yangu nĩ kana kũkwata nyũmba ila siendee na kwakwa nĩ silikalĩ kĩsionĩ kya Nyali, kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Angelina Musee ena maũvoo. Allahu Akbar, Allah. Ndongoi sya ndĩni ya Kĩislamu vamwe na amwe ma atongoi nĩmakũlya ene nthĩ mavikĩe kũtana na ala matetonya kavindanĩ ka sikũkũ ĩĩ ya Eid-ul Adha, na ĩla nĩ sikũkũ ya kũthĩnza wonany'o wa kumya nzembo ta ũndũ kwaandĩkĩtwe maandĩkonĩ ma Quran. Tuwahimize kwamba ibada ya kuchinja si ibada ambayo inafanywa kwa ajili ya nyama au kwa ajili ya kuonesha watu kwamba unachinja, bali ni ibada ambayo unaitekeleza kwa hakika ni kwa sababu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna ambayo mtume ametufundisha kila Eid inapotokea, na sunna hii ina historia kubwa katika Uislamu. Inarudi historia yake katika enzi ya Nabii Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail alayhi salam. Wao ndio walikuwa chanzo cha kuanzilisha hii ibada ambayo leo Waislamu wanaitekeleza katika karne hizi mpaka mwisho, kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ni kutakia tu Waislamu wote na Wakenya kwa jumla sikukuu njema, na kusema kwamba hii ni siku ya kupendana, siku ya umoja, siku ya kusameheana, siku ya kubebana, siku ya kufurahi na kushirikiana kama familia, inshallah. So na kuwaombea wale ndugu zetu walioko Makka wawe salama, inshallah, na warudi majumbani salama. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kwonany'a wendo na kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũkĩlany'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o, vala yu minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma blue economy na wĩnzi wa mavia ma lato, Hassan Joho, wamakũlya ene nthĩ ngalĩko sya Nyali kwĩyandĩkĩthya kwa mũvango wa Boma Yangu nĩ kana kũkwata nyũmba sya thooa mũnini na sya matukũ aa na ila siendee na kwakwa kĩsionĩ kĩu. Kuna huu mradi unaitwa affordable housing. Huu mradi mumeona umefanyika mahali pingi sana. Saa hii the registration ya ile mradi ambao utafanyika Nyali, nyumba pale VOK, Nyali constituency, nyumba 1976 na other amenities. Nawasihi kwa heshima kubwa waingie kwa Boma Yangu wajiregister. We don't want to create a situation whereas hawakuregister and then what is meant for them iende kwengine, alafu itakuwa shida. Kavindanĩ kau, County Commissioner vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, yu nĩwamakũlya amũika kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata myanya ya mawĩa na ĩla nĩ 3,000 vaa kauntinĩ ya Mombasa ya maũndũ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na ĩla ĩnatangaasiwe nĩ President William Ruto mũthenya wa Madaraka, na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyumya myanya ya mawĩa kwĩ amũika nthĩnĩ wa kaunti syonthe 47. Ambia watu Mombasa iko salama, hatuna shida lolote. Ile ingine tu ni kurudia ile mambo ya vijana. Tumepatiana link jana na nafasi, ningehimiza nafasi ni 3,000. Nafasi 3,000, inaitwa Climate Works. Si kazi kwa vijana, hii yetu inaitwa Climate Works. So ni nafasi 3,000. Na tungependa watu wa Mombasa wa vijana, tumepatiana link wa apply, na next week tuta shortlist. Baada, tunapatia siku 10. Baada ya siku 10 tutapatiana hizo nafasi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV tũendea aatĩĩi onthe ma ndĩni ya Kiislamu kwĩthĩwa na sikũkũ nzeo ya Eid ul-Adha, twĩasya Eid Mubarak. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, syokethetye na maũvoo mbeange, ũkathi vaasa. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ. Kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩni, mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩ kwĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ. Ngewa ĩsu yaĩle. Tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka plan nzeo. Mũtongoi witũ, tũisianĩsya na tũitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya na ndikunĩkĩlwa mawoni elĩ maku. Nĩona mũndũ ũkwasya, woni wakwa nĩ ũkũlya Akamba, akina Kawaya nĩ andũ asaliti kwa Akamba, kwoou maekana na ũvũngũ o na maete mbesa ene nthĩ maye na makũthi mũsyĩ. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga, na ũngĩ akasya, Kalonzo na Gachagua maendee ũu, Akenya tũkwate ndongo ii syelĩ twĩnũkye Kenya Kwanza mũsyĩ. Nzilũ Mbandi kuma Nzangathi. We wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwaweta kana we na Mũsumbĩ William Ruto maendeeye kũthũkũma mwene nthĩ o tondũ meew'anie vandũ va kweteela ĩvinda ya siasa yĩvike nĩ kana mathũkũme. Vala ĩngĩ wakathĩĩa silikalĩ aiweta ta yĩendeeye kwĩka moalyũku manene ũkwatinĩ wa nthĩ ya Kenya. Aineena kyathĩnĩ kya kũkwata mbau ikundi sya mwaitũ na mũika kĩla kyatwaĩĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Scott vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kindiki ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩendeeye kwaka masoko 15 kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ĩngĩ nĩvathĩte bilioni 1.4 sya kwĩkĩa ene nthĩ mbee wa 6,500 sitima isionĩ syoo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaendeesya ndambũka yake Ũkamba ũmũnthĩ ekinya mũthanga wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũkĩlya ikundi Masakũ, vala etamanĩtye na ndongoi kauta kuma Ũkamba nĩ ila siũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kindiki eneenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu nĩwendaa atongoi kwĩmĩa mũuo ĩvindanĩ ũvyũvĩ ya kĩũteti ĩkwoneka ĩkwatie kũkĩla vala waweta yu vena vata wa ndongoi syonthe ila ikũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kũnengane ndaĩa. Tukae kwa amani na tusikubali nchi yetu ipate kutenganishwa kwa misingi yoyote ile, ikiwemo misingi ya dini, misingi ya kikabila, misingi ya umri, misingi ya jinsia. We must protect the unity of Kenya by all means possible. Lazima tubaki na taifa moja ambalo limeshikana. Naona viongozi wengine wanakosea viongozi wengine heshima. Naona viongozi wengine wanakosea wananchi heshima. Mimi nawasihi kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi naomba Wakenya sisi zote tuishi kwa amani, umoja, na vile vile tupendane na tuheshimiane. Na heshima sio utumwa. Ukiona heshima, usidhani huyo mtu hana namna ya kuwa na madharau. Ni vile ni vizuri kuwa na heshima baina yetu. Mũnini wa mũsumbĩ eweta vaa Ũkamba we e mũsyĩ nũndũ aumĩte kaunti mũtũi ya Tharaka Nithi, na kwa woni wake, eweta Akamba nĩmolika ngalĩnĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza o tondũ ũkũelesya. Nĩ mũsyĩ kana ndĩ mũsyĩ? Si huku ni nyumbani jameni? Unajua ndugu yangu mkubwa Kalonzo wakati ako huko Tharaka Nithi na Meru, anasemanga yeye mũsyĩ. Anasemanga ako nyumbani. Na tunakubali, hatuna problem. Hakuna mtu amemwambia hayuko nyumbani. Sasa mimi nikiwa hapa, niko nyumbani ama siko nyumbani? Si niko nyumbani jameni? Si unaona hata vile naongea kwa starehe? Na mimi najua ya kwamba safari hii, mimi mahali tutaingia, tutaingia pamoja na Wakamba wote. Kwa sababu safari hii hatuwezi kubali, hatuwezi kukubali ati tuende tofauti. Si tutaenda safari moja jamani? Atongoi kĩvathũkany'o na ala methokewa Masakũ namo nĩmaweta me nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na maikwĩkala nza wa ũpinzani. Mheshimiwa Makamu wa Rais ama Naibu wa Rais, Machakos kwa jumla tulikuwa na declaration na tunasema hatutaki upinzani. Wale wanasema tumesema hatutaki kukaa kwa upinzani wainue mikono. Tumekaa kwa upinzani miaka mingi na tumechoka, na raundi hii ukienda kuona president, mwambie watu wa Machakos wamesema na wamedeclare hatutakuwa kwa upinzani tena. Kindiki nĩwakũnĩa malĩvo ũthũkũmi wa silikalĩ yoo vala waweta kana nĩmaendee na kwĩanĩsya mawatho moo ta waki wa nyũmba sya vei mũnini. Tuko na program ya affordable housing. Hii affordable housing inatupatia manyumba ya nafuu. Hapa Machakos, project ya kwanza, phase 1, 220 units, iko karibu, ni kama imekamilika. Na hiyo tuko na phase 2 ya manyumba mengine ambayo tutaongeza pale, ambayo itakuwa mingi zaidi. I think phase 2 itakuwa ni, tuseme, manyumba 570. Hiyo ya kwanza ilikuwa 220, phase 2 ni 570. Hii manyumba inatusaidia tupate manyumba ya nafuu, na pia inatupatia kupata ajira kwa vijana wetu wasikae mitaani ovyo ovyo. Already 250,000 young people have been employed through the affordable housing program and through the market construction program, na wale wengine ndio tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakosoa vanene atongoi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza ala maendee na kũthiũũka kona syĩ kĩvathũkany'o, maiweta kana menengane ũtethyo kwa ikundi, aiweta kana kĩla maendeeie na kũtwaĩĩsya ti kũtw'ĩka ikundi, ĩndĩ nĩ mbũmbano sya kĩũteti na kũlulutĩkya ene nthĩ. Mwangangi aneena kĩĩ ĩvindanĩ yĩla watongoesya ĩseso ya kũvingũa kwa mawonany'o ma ũĩmi vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala wenda atongoi asu evo mũnini wa mũsumbĩ maeke kũlulutĩkya ene nthĩ kwa kũmakenga na ilovia vandũ va kũmathũkũma. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kyathĩnĩ kya kũvingũa mawonany'o ma ũĩmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaseng'anĩkie atongoi maendee na ũthiũũka isio syĩ kĩvathũkany'o, maiweta kana metetheesya kũtw'ĩka ikundi mateũvika syĩndũnĩ ila sya vata ta mawonany'o aya ma ũĩmi, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa nzĩa ila syĩkĩĩtwe katibanĩ sya kũtetheesya ikundi ta youth empowerment na ingĩ sya ikundi sya amwaitũ sya amũika. The real empowerment is not what politicians are doing. President Kibaki and Kalonzo Musyoka created Women Enterprise Fund. They also created Youth Fund. Sasa, hii ingine watu wanaondoka na mandege na magari mingi, mnaenda mnatoa milioni 5, alafu kwenda hapo mmetumia milioni 10. Sasa, what kind of empowerment is this? So I think let's go back to the institutionalism, so that that money, instead of being withdrawn and being given to various groups in some sections of the country, it is evenly distributed so that it can reach every part of this country. I think somebody is misleading either the president or the deputy president. Because mtaniambia, jameni, all the sub-counties in this country, 290, tutabeba either rais ama naibu wake, twende tukafanye empowerment, mchango wa kufanyia mchango ya maendeleo. Hiyo, what kind of life is this? I think we need to go back and ensure institutions are allowed, are resourced and are allowed to function. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũvũthĩĩsya maseso asu, ndaelesya kana yu silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa na ũito ũthũkũmi wa ene nthĩ na kũeka kũtũmĩa nzĩa sya kyati ta kũnengane mbesa nĩ ene nthĩ mateũmathũkũma. But maybe I think we need to engage national government. How can they converge a few meters from here when we have a national event here? And then they invite the Deputy President of the Republic of Kenya. Sasa, hii maneno namna gani hii? Next time, I think we need either we join the one side or we be one side. Ndio tunafanya kazi ikuwe pamoja. Always we respect national government and their leaders. It is good. It was not good for whoever organized an empowerment thing a few meters when the real empowerment is here. Actually, this is the real empowerment, ASK. And the national patron of ASK is our president. How do we do that? And then we invite the governor to come here when the deputy president is a few meters away. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla atongoi me kĩvathũkany'o mũnini wa mũsumbĩ makomanĩa kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kya Scott kwĩ ũmũnthĩ na kũnengana ilovia kwa ikundi sya amwaitũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwanengane ilungu ya mĩthenya 14 kwĩ kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima Kenya Power Masakũ kũtũngĩĩa transformer kĩsionĩ kya kwa Mwatũ. Ndawa eweta myei ĩtatũ ta mĩthelu kuma kambuni ũũ wakua transformer ĩla yaĩ sivitalĩnĩ wa kwa Mwatũ na kũmatia ene nthĩ o vamwe na sivitalĩ kĩvindunĩ, vala waweta kana maema kũmĩtũngĩĩa nũkũtongoesya ene nthĩ kwosa ĩtambya ya kũthi nginya maovisinĩ ma Kenya Power vaa Masakũ kũkwata ũelesyo. Andũ ma Kenya Power mookie, mooka maumya transformer ĩla yĩ vaa sivitalĩ. Na makua, it is now 3 months down the line. Sivitalĩ ĩĩ ndawa tĩkĩaa fridge-inĩ. Yu tĩlasimĩka ndawa tĩkakua tĩkatwaa Matuu tĩkekĩe fridge-inĩ. Na yendeka ilandũ kyaũnĩ. More than 10 kilometers away. So we are calling whoever is concerned. Mũndũ ũla mũnene wa Kenya Power, tĩenda ũmwĩa. Transfer vala wakuie vaa kwaseũvasya matukũ meana? 3 months, is more than 90 days. Na ĩno nĩ sivitalĩ ya andũ menda ũtonya ndawa ya tetanus, menda ũtonya ndawa yumĩte frinjinĩ, na ũikua mindo transfer ũithi ĩkala nayo. Enda ũkwĩa ata ũnenga only 14 days ũtũnge transfer maiva ĩsu. Na mwalea ũkũna wĩa ũsu within 14 days, ithyĩ makwa mwatũ nĩtũũka vu maovisinĩ menyu matu. Nĩtũũka vu. Nĩtũũka vu maovisinĩ. Nũndũ ĩ, nĩtũĩkala, it is, si ni haki yetu? Ni haki yetu? Sisi tuko na contract na Kenya Power itupatie nini? Moto, si ndio? Na sisi tuwalipe, na tunawalipanga, si ndio? Wakati walikuwa na connect hii, tulienda into contract ya kwamba sisi tutalipa, utatupatia moto. You are in breach of the contract. Nĩmavunzĩtie contract yao. Yaitũ namo. Na hivyo tũũmea, yu twamanenga 14 days. Matũetee kyaũ? Transformer. Business manager. Ũla wĩkaa, ũla ũũngamĩe masaku wa sitima. Ti sawa? Nĩ kenda nĩmwĩa atale kuma yu mũthenya wakwata valũa ũsu. Kyathela 14 days. Ithyĩ tũi ũndũ ũngĩ. Tũiĩkata. Itiele mĩthenya syamina ũthela. Nĩngũka vaa nĩmaandĩkĩe valũa. Ti sawa? Na tũkauma vaa na maũti. Ti sawa? Tutaenda huko. Nĩ kenda mew'e nũndũ amwe mataka maikwĩw'a. Ti sawa? Yu nendaa nĩmwĩe pole sana andũ a Kĩmindikyu. Ti sawa? Kũngĩ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya vengi na ngwatanĩo ingĩ sya kũnengane ilovia sya maendeeo inengane ilovia mbeange kwa mĩlati ĩla ĩkũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kana waki wa iwanda itekwananga mawĩthyũlũlũko. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũneenanĩsya ũalyũku wa nzeve kĩla kĩsikanĩe ta Africa Green Industrialization Initiative, Mũsumbĩ Ruto, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa maũndũ ma moalyũku ma nzeve ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Africa, AU, nĩwaweta kana ĩvinda nĩ ĩviku ĩlembeta ya Africa kwĩkwatya mĩvĩa yayo ya kĩilovia nthĩnĩ wa kũmantha ũsũngĩo wa kũkitana na moalyũku ma nzeve na kũendeesya maendeeo. We are currently implementing the second 10-year plan of Agenda 2063 alongside many other efforts across our continent. Only recently, the Africa CEOs Forum concluded deliberations in Abidjan, Côte d'Ivoire, while the Africa Development Bank's annual meeting ended last week with the election of Dr. Sidi Ould Tah as the new president of the bank. We extend to him our warm congratulations and best wishes as he assumes leadership of our premier financial institution. Similarly, the African Union Conference on African Debt, held in Lomé, Togo last month, marked a critical milestone towards a coordinated continental approach to addressing our debt challenges. We have secured roughly around $250 million from the Green Climate Fund for that initiative. And following action points should be considered for AGI. I think one is to shift the narrative of our power on the continent. It's mostly reliant on how many people lack access to power more than the investment demand. So, for example, our study that we've done, the AI data centers in the United States will consume more power than Egypt. And we need to invest in early stage projects that will meet those power demands over the next 5 to 10 years as we look to develop this project, because we don't believe that sector can kick off. We believe that the continent's financial architecture, represented here, should collectively scale up its catalyzing of green industrialization in Africa in several ways. One, adopting holistic approaches for industry cluster development with project finance covering the entire value chains, for example, green hydrogen hubs producing fertilizer and steel, mineral processing zones powered by renewables, eco industrial parks using circular input and low carbon logistics, et cetera. Financing. And the Na mathaũnĩ nĩ kana timu ya mũvĩla wa maaũ ya nthĩ ya Kenya, Harambee Stars, ĩvanĩĩe kũthimana vinya nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya kwĩ ũnĩ na timu ya nthĩ ya Chad, ĩthaũ ĩla ĩkathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Marrakech kũya nthĩ ya Morocco. Kĩkosi kĩĩ kya Harambee Stars nĩkĩkie mazoezi na kĩna mũĩkĩĩo kĩkookĩla na ũsindi ĩthaũnĩ yĩĩ yĩla ĩkambĩĩa mwendo wa saa 12 sya kũituka. The mood in camp is great, and every player that has been selected is trying to give his best. I think they're giving us a very good headache as the technical bench about who to select to start the match against Chad. So everybody's raring to go. Everybody is showing the coach that they want to represent us come the 7th against Chad. So as I said earlier on, it's a good headache for us as the technical bench. We have selected the very best at the moment, and of course, as the coach said earlier on, there's more room for players to come on board. So the ones that have been selected this time round have got a very, very good opportunity to show the coach what they've got so that they can be part of the team going forward. That does not shut the door. The national team is always a revolving door. Any player that is still doing very well out there, I'm pretty sure. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũikunĩkĩla amwe ma mawoni maku, nĩona mũndũ ũkwasya, vaa ve Kawaya vai kĩndũ no kĩmena na kĩima mayendaa kũmantha ũsumbĩ meteelaa silikalĩ yaseũvw'a, makalika nthĩnĩ mathi naku, ena Fabian. Na ĩndĩ ũsu ndawetete nĩ woo kana e ngalĩko syĩva. Ũngĩ akasya nĩ Mũtinda kuma Thika, Kindiki nĩ deputy wa Ruto, no ti wa Akenya, akasya one term onthe. Ũngĩ akasya Kalonzo tosha, 2027, andũ mena nzaa, andũ mena nzaa. Kwoou anasiasa mooka Ũkamba meyumĩlye kwa wingĩ maye mbesa na maimanya nĩ one term. Akasya Ruto kyũma kyake kĩiko, etawa Joel Samuel kuma Nguni. Ũngĩ akasya Kawaya onake nĩ one term, siasa sya ũvũngũ nĩ mbiku mũthya vaa Ũkamba. Nĩ mũvea ĩndĩ nũndũ wa mawoni asu maku. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 kwa maũvoo angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.